Ketang tican mula doa isi araq ustaz ya. Doan menteran niki, menteran saq pengkah nusu ya. Ampun dem perlu jauq manisan ustaz, isi tebantu batur basa tang. Hampir tang terima ya dah. Tang tunang ngaji di bagian Selebung ya. Laguq ketimbang sida perepot dengan saq mekah nusu basa. Emben jauq gula, dengan emben jauq punti, ruti, macam yang menteran. Ni jaq ustaz, pokok sida baca, insya Allah ndeq bae tangis susu, mun ndeq kembe-kembe isin. Renyuq tang adeq saq araq siq te anu, ndeq tang jaq melai belian laguq. Apa-apa saq araq siq te bantu-bantu keluarga dong menu. Mana-mana anak tita dong menu. Laguq araq syarat, ustaz. Nah, pire syarat, pire? Silaq disebut, pire ribu, pire manuk, burik bireng, berembe. Ndeq maraq menu, ustaz. Enten tekawih laguq doa seni siq berembe harus menteraq pandes isi. Berembe kena deh. Uli pandes seno tondok menteraq. Oh, maaf, menu yang ditangbani, fitnah beleq. Untuk selanjutnya, ngelungsur kepada akhinal kiram Tuan Guru Haji Muhdar untuk memberikan seraman rohani kepada kami semua. Untuk itu, tiang daugang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه، أما بعد. Yang tiang pelungguh sareng-sareng hormati, muliakan dan banggakan ayahanda para al-mukarramun tuan guru, al-mukarramun para ustaz, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan kadus. Singkatnya, hadirin wal hadirah, peserta takziah ataupun zikiran saq tiang hormati kalih muliakan. Pertama-tama, sendeqman tiang matur sekadi maranten tiang saq suruq ya. Tiang daugang pelungguh sami sejenak untuk sareng-sareng mengucapkan puji, puja, syukur tiang pelinggih ke arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam niki tiang pelinggih, alhamdulillah, masih tican umur, mudah-mudahan terombok usia tiang pelinggih yang barakah, amin. Masih tiang pelinggih tican kesehatan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala icani tiang pelinggih manfaat sehat sama seniki. Sehingga alhamdulillah, makin niki tiang pelinggih baut ngiring rauh hadir untuk memberikan takziah sekalipun hadiah kepada keluarga dan kepada almarhum ayahanda tercinta. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelinggih sami niki mendapatkan barakah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dawek ngiring ucap alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian untuk mengharapkan dari Allah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawek sareng-sareng mengucapkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga dan semoga tiang pelinggih sareng almarhum ayahanda, mudah-mudahan eraq tiang pelinggih mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Inggih senamian, niniq mamiq, bapa, meme, ibu bapak saq tiang hormati kalih muliakan. Yang sejatinya ndeq tiang yaq pantes tiang yaq matur tipaq pelungguh sami de. Ite endah sisip baruq bapak tiang sampoh tiang tuan guru de. Ie bentang leker endah de. Jadi tiang niki Haji Muhdar, jamaq-jamaq de. Tesuruq tiang yaq ngaturang tipaq keluarga maupun tiang pelinggih siraman rohani. Mudah-mudahan napi saq tiang atur niki, mudah-mudahan araq taoqn kenaq deh. Mudah-mudahan bau jari takziah kepada keluarga dan sekaligus bau jari nasihat leq dewek pribadi maupun ke arepan pelungguh sami senamian deh. Kepada keluarga tentu tiang pelungguh atau dewek tiang jari wakil pelungguh untuk menyampaikan a'zamallahu ajrakum wa ghafarallahu limayyitikum. Semoga keluarga yang ditinggalkan mendapat balasan pahala yang berlipat ganda dari Allah dan semoga almarhum mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sudah sunnatullah bahwa yang namanya hidup niki pasti dait pasti dan tiang pelinggih akan mendapatkan ujian. Bahkan semakin tinggi taraf iman tiang pelinggih, semakin tinggi keimanan tiang pelinggih, nentu semakin beleq ujian saq Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada tiang pelinggih. Tentu urutannya adalah para rasul dan para nabi. Leq bawaq niki adalah sahabat-sahabat beliau. Terus leq bawaq niki adalah tabi'in, kemudian tabi'it tabi'in. Orang-orang yang alim tentu lebih besar ujian musibahnya dibandingkan tiang pelungguh saq awam. Begitu seterusnya, sehingga seringkali tiang pelinggih pirengan bahwa semakin tinggi pohon tentu anginnya semakin kencang. Artinya semakin tiang pelinggih iman kuat, kemudian iman kekeh, otomatis cobaan niki akan semakin tinggi sesuai dengan level ketinggian kekuatan iman tiang pelinggih. Awinan niki nentu selaku panjak Allah saq beriman jok Allah, tiang pelinggih wikan bahwa Allah punya kehendak, tiang pelungguh pun punya kehendak, tetapi yang akan terjadi adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nentu keluarga yang berharap ayahanda niki adeq saq bau ngoneqan tunggu dan sengaq sanak-sanak tiang ataupun kakak-kakak tiang saq araq deriki nentu wah taq wikan ketaon bahwa mangkin demen wah beliau niki berpulang ke rahmatullah, nentu kunci surganya sudah berkurang. Sengaq kunci surga yang utama saq tareqang tiang pelinggih siq Allah Subhanahu wa taala adalah kedua orang tua. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik dalam sekeq hadis, "Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Reden Allah sangat gati bergantung leq reden dengan toaq. Begitu pula murken Allah bergantung gati leq murken dengan toaq. Bahkan tiang pelinggih serminan wajahnya saja sama nilainya dengan tiang pelungguh melihat Ka'bah. 20 rahmat Allah Subhanahu wa taala icani tiang pelinggih. Begitu besarnya nikmat Allah yang ditaruhkan oleh Allah tipaq tiang pelinggih. Sebab niki, selain isiq mangkin keluarga nentu yang berduka dengan meninggal dunia beliau, tentu malik isiq musibah saq kedua, berarti kunci surganya tentang matur tebait malik siq Allah Taala sekeq. Awinan niki nentu karena sekali kepada keluarga ndeq naraq lain. Sikap tiang pelinggih untuk menerima takdir Allah niki adalah selain isiq sabar, tiang pelinggih juga harus ikhlas karena Allah, sengaq selapuq ketentuan saq terjadi mangkin niki itu semua adalah atas dasar kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di samping niki endah, musibah niki yang perlu mungkin keluarga maklumi, ya. Ndeq naraq yaq teloncat isiq musibah. Karena jelas Allah bemanik dalam Al-Qur'anul Karim, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Ayat niki nunjukang ataupun mengingatkan kepada tiang pelinggih bahwa Allah pasti akan menimpakan satu musibah, satu ujian kepada orang-orang yang beriman, tetapi ujian niki cuma sedikit. Kalau dibandingkan dengan nikmat saq masih tareqang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada nikmat umur, araq nikmat sehat, nikmat keluarga, nikmat silaturahim, dan nikmat-nikmat saq lain jauh masih lueq saq masih dibanding saq tebait siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu berikutnya, "Wa basyiris sabirin," dan beri kabar gembira orang-orang yang sabar, firman Allah, "Alladzina idza asabathum musibatun," yaitu apabila dikenai oleh satu musibah, qalu, mereka berkata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Berarti leq enten tiang pelinggih mangkin teican musibah siq Allah Ta'ala, berarti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq boloqang tiang pelinggih kangen. Antara lain, pelungguh akan diberikan kabar gembira. "Ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah." Mereka akan mendapatkan shalawatum mir rabbihim, pengampunan Allah, kehidupan yang bahagia, wa rahmah, dan disertai dengan kasih sayang Allah. "Wa ulaika humul muhtadun," bahkan pelungguh akan termasuk orang-orang yang mendapat hidayah Allah. Berarti oleq dunia pelinggih side wah teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala telu macam nikmat atas kesabaran pelungguh. Pertama, pengampunan atau kehidupan yang bahagia dunia dan akhirat tentunya. Lalu yang kedua adalah kasih sayang Allah, dan yang ketiga, pelungguh termasuk kepada golongan orang-orang yang mendapat petunjuk. Ini kabar gembira yang luar biasa. Ndeq mamalik catatan Allah dalam Al-Quranul Karim, musibah niki akan selalu membawa kebahagiaan, akan selalu membawa kabar-kabar yang nentu yaq mpinaq pelungguh akan menjadi bahagia. Tentunya kalau tiang pelinggih menghadapi dengan penuh kesabaran, dan tidak ada ujian dari Allah niki, ndeq naraq ujian saq menghinakan. Hampir niaq mirip kance ujian sekolah, ya. Ujian sekolah, silaq pada masih. Ujian sekolah walaupun sulit, insya Allah akan selalu bergembira tiang pelinggih menerimanya. Bahkan ndeq araq salaq sekeq bijan tiang pelungguh telat mauq ujian atau ndeq niniq mauq cuci nie, kadang tiang pelinggih selaku wali murid, iniq dia lalu ngusul ojok kepala sekolah, pokok saq mauq bijan pelinggih side ujian, dakaq tiang payahang pire-pire. Dan kenyataannya juga, lamun wah atasan atau pelungguh sekolah, nentu ujian itu dibayar. Padahal pelungguh tahu bahwa ujian itu sulit. Tetapi karena di balik ujian itu, setelah tiang pelinggih lulus nantinya, ada kenikmatan tersendiri. Begitu pula ujian irup niki. Cuma toq beda ndeq, lamun ujian irup kance ujian sekolah niki, toq beda ne lamun tiang pelinggih serahkan ujian, lamun ujian sekolah niki, pelinggih serahkan kepada guru yang membuat soal, insya Allah guru niki tersinggung, bahkan ini menggah endah. Laguq lamun ujian irup, tiang pelinggih serahkan kepada pengujinya, yaitu zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin tiang pelinggih serahkan dan tawakalkan kepada yang menguji tiang pelinggih, Allah semakin bahagia. Allah bahkan semakin senang leq tiang pelinggih. Coba silaq, andin ujian sekolah, Bu Guru saq solah. Mule ndeq pemurah, mesaq de guru paling teladan leq te. Apa araq basen Bu Guru, silaq tejawabang kang soal niki. Insya Allah. Wahai muridku saq sanget siq kedek badeq embase. Karena sekali sugun keleq sekolah seni, menulah kira-kira. Tetapi kalau ujian irup, semakin tiang pelinggih diuji dan dicoba oleh Allah, dekatkan diri dengan yang pertama, "Ista'inu bis sabri was salah." Allah mengatakan, kalau kamu benar-benar minta tolong, mengharapkan pertolonganku, ista'inu, kalian minta tolonglah kepada Allah, bis sabri, pertama dengan sabar. Insya Allah keluarga tiang pelinggih deriki sabar. Yang kedua adalah was salah. Kalau sabar senamian, mungkin wah biasa. Setiap tiang pelungguh oleh musibah, insya Allah biasa kata-kata sabar niki. Bahkan oleh bija-bija ndeq masih kodeq masih taon ya menasehat jok tiang pelungguh, sabar bapak, sabar mami. Insya Allah setiap tiang pelinggih mendapatkan musibah, kata sabar itu sudah tidak asing malik. Tetapi dengan solat niki kadang, ya, kadang-kadang bisa jadi agak asing gitu ya. Orang mendapatkan musibah lalu minta pertolongan dengan sholat. Saq biasa tiang pelinggih pirengan adalah dengan sabar, sekediq-kediq sabar, sekediq-kediq sabar. Walaupun saq tiang pelinggih saq bernasehat niki belum tentu tau sabar ketika menghadapi hal yang sama dengan saq bih tiang pelinggih nasehati. Tetapi dengan sholat kadang agak jarang tiang pelinggih. Oleh sebab niki, tang matur malik bahwa beda antara ujian sekolah dengan ujian hidup adalah kalau tiang pelinggih semakin mendekatkan diri kepada Allah, nikilah yang sebenarnya tujuan Allah menimpakan satu ujian dan musibah kepada tiang pelinggih. La'allakum yarji'un, supaya kalian itu bisa kembali lagi kepadaku. Artinya, musibah apapun, saq wiq-wiq niki musibah gempa, musibah corona saq mangkin niki, banjir anden atau napi-napi, ndeq naraq bain ten yaq menggah Allah Ta'ala. Tetapi semua ujian itu adalah enggak-enggak Allah Ta'ala tujuan adalah la'allakum yarji'un, adeq tiang pelinggih kembali lagi mengingat kepada Allah, bersandar kepada Allah, tawakal kepada Allah, dan menyerahkan semuanya kepada Allah. Niki tujuan penting musibah niki. Demen laluq, seneng laluq Allah Ta'ala saq sebut-sebut pasengan kena, "Ya Allah, ya Rahman, astaghfirullah." Mungkin ia jaga sebab tiang pelinggih ampoq tepelitur sujudun semendaq. Waktu senu, lantung-lantung turis nike laiq kute oleh Australia dah. Ya kantang tu laiq gerupuk dah. Waktu niki, sugun-sugun leq hotel, taun kena, "Ya Allah, astaghfirullah," taun kena meniki. Turis tau kena meniki dah. Apalagi tiang pelinggih waktu niki dah. Araq suara montor dam bae waktu senu dah. Beratan banda tang waktu senu laguq leq taoq tiang. Subhanallah, sedan asma Allah niki, "Ya Allah, ya Rahman, astaghfirullah." Padahal niki dah, itu yang suka sekali Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengarnya. Sehingga tiang pelinggih diberikan bentuk musibah. Nah, nikilah salah satu hikmahnya. Di antara lainnya adalah tiang pelinggih akan suka beristighfar. Sampunan saq sekedar maraq napi aran, nenten maraq musibah kebeleq saq bin hadapi siq keluarga saq mangkin niki. Entah-entah sakit jengku, entah sakit napi bae silaq. Tujuan Allah supaya tiang pelinggih kembali kepada Allah. Demen lalun Allah Ta'ala mendengarkan permohonan maaf dari hambanya. Nun sakit silaq, saq mula tucap, "Astaghfirullah, subhanallah." Jadi ternyata sakit niki, ujian niki sangat gati siq jauq hal-hal saq baruq niki. Istighfar naraq, zikir naraq, silaq bae. Lamun tiang pelinggih sungkan mangkin, mana-mana jengku tedoang tang, begaq sakit laluq silaq, melinggih side astaghfirullah. Demi side turas la ilaha illallah. Silaq deh. Demi sakit gigi, demi mut silaq la ilaha illallah. Uiq-uiq deh tuah maraq niki. Dakaq meniki penganget, ndeq sembarang nganget dait tasbih. Ini jaq kena alhamdulillah, laguq laum dah kenterap 12 kali. Alhamdulillah. Apa siq pekandoq kanak? Laguq wah 12 kenterap ya. Laguq mut sungkan silaq la ilaha illallah. Babah saq melinggih, terus kena pemelinggihan, alhamdulillah. Demen side yaq mesare, bismillah, muampuq paseh dia. Bismillah. Coba uiq-uiq, demen pelinggih sehat, kinyam silaq, berembe potongan doa pelungguh. Berembe potong istighfar tiang pelinggih. Doa doang ini doa pasrah. Nyerang tengiring koloq gading tetu di atas siwaq. Kan pasrah itang paran dia. Terima ya Allah, silaq ndeq, terserah. Ah, menulah juluq misal kan. Laguq lamun tiang pelinggih kenyekal adat sungkan, apalagi tiang pelinggih pegaq utang atau kreditan lemaq arun jatuh tempo, araq gadean mulat on tekecat misal. Insya Allah, ketika tiang pelinggih berdoa kepada Allah, kusoq dateng, kenikmatan dateng. Dakaq naq belo doa tiang pelinggih haq selendang masih tenikmat. Napi malik doa niki pada pendait dait imam saq iraq. Imam kredit masih lueq kiri kanan ndeqman selesai. Makmum pada masih. Imam misal laguq niki dah, betulan leq mako utang nie karo belah pituq, makmum satak selae misal. Kenyeken saq bekeq tiang pelinggih isiq imam bedoa, tiang yakin. Apalagi bahasa yang dipakai adalah bahasa yang dipahami oleh makmum niki, bahasa Indonesia misal, atau bahasa Sasak misal. Duhai ya Allah, wikan, wiq tikah ngopen, laguq wah tang saitung karo belah pituq utang kaji, ya Allah. Insya Allah, saq leq muri niki masih nikmat, ngere tiang satak, ya Allah. Badeq kasih nikmat. Bahkan ndeq naraq bawaan tene meniki iman. Insya Allah atasan doang. Nangis jaq imam, insya Allah terangkat-angkat leq muri aran belian utang dah. Insya Allah lah. Belo nikmat. Begitulah kehendak. Begitulah keinginan Allah, sehingga tiang pelinggih orang yang beriman ditimpakan satu musibah semata-mata karena kayun lalo Allah, serioq pelungguh de semakin rapat, bukan menyiksa dan bukan menghinakan. Selanjutnya, musibah niki termasuk silaturahim, dawek. Langah pelungguh kumpul maraq niki ketepan tiang kelengkap pelungguh hadir rauh leq gedeng almarhum bapak tiang niki jarang, tiang. Kebata keluarga sama sirup maraq niki masih. Laguq dengan adanya musibah, subhanallah. Baun tiang ngiring pelungguh sami mangkin, termasuk ayahanda al-mukarramun mauq tiang pelinggih rapet mauq ngiring bertatapan muka, bermuajah. Niki juga ibadah yang luar biasa. Andin ndeq maraq niki, isiq sibuk tiang pelinggih dengan kesibukan masing-masing, nentu jarang tiang pelinggih bedait karena masing-masing tiang pelinggih sibuk kan. Oleh dengan bekereng sampai besenane belo mangkin, ndeq naraq doang, ndeq sibuk kata. Ibu sulit tiang pelinggih bedait dengan ada musibah silaturahim. Dendeq man kemate, sekedar sungkan pelungguh mauq cerita, insya Allah pecat silaturahim. Niniq sungkan ataupun bapak de sungkan, insya Allah ya nyerepek tiang pelinggih untuk menjenguknya. Di sana tiang pelinggih akan saling mendoakan. Di sana tiang pelinggih akan saling berjabatan tangan. Kan niki silaturahim yang luar biasa. Itu hikmah yang lain. Kemudian selanjutnya, di sana ada sedekah juga. Andin ndeq sakit, begaq sulit, dah. Pengereq napi aran, THT, dokter spesialis THT niki begaq sulit pasien, dah. Laguq dengan adanya tiang pelinggih sungkan ataupun sakit laeq, napi karena atau kentok pelungguh, tenggorokan pelungguh, ya, tiang pelinggih akan mendatangkan dokter. Setelah pelinggih diperiksa, ndeq semen badeq kesugut lamun side ndeq beketuan pire ongkos julu. Paling tidak 75, 100 ribu lah. Dan niki kan sedekah nilainya. Andin ndeq pelinggih terpaksa seperti itu oleh Allah, begaq sulit sedekah 100 leq dokter deh. Ndeq man malik oleq saq lain-lain, satpam mampuq mauq napi gaji gara-gara pelungguh saq sakit. Tukang cleaning service menu malik dah. Amen ndeq pelungguh sungkan beo leq ni anu, sang lueq jaga PHK. Gara-gara pelungguh sungkan, begitu hebatnya sedekah. Dan masih banyak hal-hal saq lainan samian. Bahkan maafnya ada, nyakan-nyakan ya. Isiq maaf niki lueq kan lueq nendah. Tuhan saq sungkan niki taun sugut maaf. Maaf semeton, padahal jaq anu sesak napas deh. Mumparan neq lalo bareh kareng-kareng sejam. Lueq saq maraq niki deh. Ya waraq batur deh. Begaq kepusaq tadah kena irup kurang lebih waktu nu ndeq lueq dah. Sekitar tahun 2007 utang niki araq 73 juta deh. Mun beketuan berembe tente usen, mindah berembe tente semeton. Cuma enggak tiang jaq sarankan ya, enggak doang tau saran tutang semeton. Mendekati saja kepada Zat yang Ghaniyul Mughni, kaya dan mengkayakan. Mencoba tahajud tang 5 malam teh. Ide men wah 5 malam alhamdulillah lancar. Walaupun tahajud niki mungkin isiq sebab karena dia berhutang dan lainnya, laguq nilai solahnya adalah nentu lillahi ta'ala dan dia mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Demen saq wah 5 malam dia muya saq boyaq bija nada. Ya nantong bija nada napi aran sekolah TK dah nun sugun balik ke rumah sakit. Akhirnya terikutin mobil saq tabrak niki langsung jauh ede. Mumbe keluarga semenuq semeniq, semenuq semeniq dihubungi, datang keluarga selapuq, nia leq ruangan UGD taun timpus deh. Isiq leger deh. Isiq leger saya dan deh. Saq nabrak niki, saq bedoe mobil niki deh, dengan sugih maraq pelungguh sami deh. Mbe keluarga saq rapet mbe pen balik no tiang, tiang meniki pen tiang silaq deh. Saq penting dendeq berlanjut silaq. Aran mun teleq-teleq niki begaq parah deh. Wah sampai ne irung wah lain andang wah ruan deh. Sampai ne asah ruan disangkep deh. Berarti parah otomatis macem lain hayalan belolok proses deq man tahan mobil dan lain sebagainya. Meniki benten semeton sanak selapuq silaq. Pokok saq dendeq berlanjut isin deh. Deket niki dan hampir nak kena jenazah baru deket batur niki deh. Berembe tengiring te silaq isiq keluarga. Aru pira-pira utang be aneh. Bebas wah pokok sida saq dendeq laporan. Sempat tengah berembeh getadah langsung luncek toko ndang. 73 wah uni ndang. Nun kena 73 malik palang. Subhanallah. Mun subhanallah. Muni ya wah kedung kena menu saq lunas uli si pinate. Lunas niki kemurahan dalam musibah. Laguq dakaq menu dendeq napa apa niki nunas leq pelungguh deh. Mun menu jaq mudahan telamper dendeq nuk sakit masih deh. Laguq nikilah di antara lainnya hal-hal yang ada di dalam musibah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah musibah saq tiang pelinggih hadapi senamian keluarga, insya Allah pelungguh termasuk orang-orang yang bersabar dan mudah-mudahan pelungguh sempurna mendapatkan balasannya sesuai dengan janji Allah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab," dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Yang terakhir, senamian yang hormati kali muliakan dia, bahwa di samping tiang pelinggih makin bertakziah saq loba laloq kebeleq upaq leq Allah Ta'ala, nentu mudah-mudahan tiang pelinggih bau tenasihat. Suai maraq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'iza." Cukuplah mati itu sebagai peringatan atau nasihat. Nasihat untuk Nabi, untuk tiang pelinggih bahwa sempung saq ndeqman Allah Ta'ala icanin tiang pelinggih utusan berupa malaikat Izrail. Sempung tiang pelinggih masih bernapas, sempung tiang pelinggih masih sempat sehat dan lain sebagainya, sendeqman tengalami maraq pengalaman almarhum bapak tiang niki dia, dawek tiang pelinggih bekerisaq. Kerisaq napi? Kerisaq bahwa tata sedemikian rupa waktu saq masih niki. Sengaq basan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min mayyiti illa wa huwa nadim." Mbe-mbe mayit senamian, mbe-mbe jenazah, pokok naran wah ninggal dunia, sekeq saq paling jelas leq nie adalah illa wa huwa nadim, pasti dia akan menyesal. Saq ie paling, in kana muhsinan, lamun ie solah, nyesel lalon alla yazdad, nyesel lalon saq ndeq romboq solah niki. Sengaq ternyata kubur itu tidak seperti tiang pelinggih saq masih irup membayangkan bahwa kubur niki ngeri. Kubur niki sangat sunyi, kubur niki sangat mengerikan, selung jaq ndeq endah. Ternyata kubur niki kalau memang tiang pelinggih matinya adalah husnul khatimah, mudah-mudahan maraq almarhum bapak tiang niki, amin ya rabbal alamin, dan beliau mati husnul khatimah. Kalau memang pelungguh sami husnul khatimah, kemudian amal baik tiang pelinggih jauh melebihi amal yang tidak baik, ternyata kubur niki raudatun min riyadil jinan, satu taman daripada taman-taman surga. Berarti nikmat luar biasa. Laguq araq alasan sangat konyol, sangkaq ndeq naraq dengan nikmat dalam kubur sing kena. Nah, niki tentang ketua leq bakar. Kembeq nampuk dah bahasa kena menu ustaz, yang ndeq nikmat, wah, dah pada sugun malik isi. Laguq kan ndeq nyocok ya, ndeq nyocok ya. Uli goyo ande ndeq araq angen sugun, ya insyaallah sangen sugun jaga ya. Laguq ndeq araq daya upaya. Saking nikmatnya tiang pelinggih dalam kubur niki nikmat luar biasa. Sehingga tiang pelinggih mangkin saq masih tican napas, tican kesehatan, tican harta benda dan nikmat-nikmat yang lain, nentu dawek tiang pelinggih piaq jari nasihat. Sengaq mati niki ternyata ya'ti baghtatan, datangnya dalam keadaan tiba-tiba, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun lamun jelon yaq wikan ke si Allah Ta'ala, sengaq sendeqman ninggal dunia, ia tembe manik leq arepan sahabat bahwa lahir ke jelo Senin, Isra Mi'raj pun lemaq leq malem Senin, ek dateng leq Madinah pun jelo Senin, bahkan mate engken dah jelo Senin, base Nabi, jaoq sendeqman ninggal dunia. Ternyata beliau ninggal dunianya hari Senin setelah beliau luaran sholat subuh. Tetapi waktunya niki jaq nenten wikan deh. Waktu niki artinya, apalagi sejenis dewek tiang pelungguh senamian, hari, tempat, waktu, Bahkan cara kematian tiang pelinggih ndeq naraq tebeng wikan siq Allah Ta'ala. Kenapa? Itu semua adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu kematian, mangkin semantuk tiang pelinggih nampiki, ndeq naraq man bani jamin diq yaq sehat sampai gedeng atau yaq masih irup. Bisa jadi kedatuk ninggal dunia. Bisa jadi tiang pelinggih terperosok dan lain sebagainya ninggal dunia. Niki siq kewayan kerapet mate niki. Lamun wah pelinggih demangkin, maranten keadaan dewek tiang niki oleq Paoq Dandaq ojok Retot, ndeq tangman bau jamin diriq. Pelungguh yang dari asli Paoq Dandaq ke Paoq Dandaq pada gubuk. Masih juaq ndeq bau pelungguh jamin diriq yaq irup sampai gedeng. Napi malik saq jaoqan. Kenapa itu? Karena saking dekatnya mate niki, ya. Isiq rapet mate niki, ya. Rasulullah memisalkan, ndeq mbina maraq tiang pelinggih bait aiq inem, kemudian pelinggih langsung inem atau tadah. Maraq nikilah kebecat mate niki. Ndeq tao prediksiang, ndeq tao badeq-badeq. Dakan umur sekian, ndeq bau paran masih. Dakat ndeq wah sungkan, ndeq bau. Saq penting jaq, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lamun wah dateng ajal niki niniq mamiq, ndeq bau temundur, ndeq bau temaju, sementara ajal rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faktatan, selung-elung ente, berembe ketinjot keleger tiang pelinggih, lamun selung-elung malaikat maut sudah menunggu tiang pelinggih. Nah, oleh sebab itu, salaq sekeq langan tiang pelinggih antisipasi kendeq-kendeq saq dait umur su'ul khotimah, berarti tiang pelinggih harus memanfaatkan umur sisa waktu niki dengan sebaik-baiknya. Pikiran pelungguh, kemudian ate tiang pelungguh, ucapan tiang pelinggih, pandangan tiang pelinggih, bahkan setiap detik, setiap waktu, napas yang keluar dan masuk, mudah-mudahan bau semuanya itu menjadi ibadah. Oleh sebab niki, enggak ampun neq maiq idap tentang sengaq ndeq dait laun waktu saq lupaq taun dateng ajal niki, ya ampun tang matur baruq, enggak entet ngiring mujahadah, berusaha dengan sekeras tenaga dan bila perlu dipaksakan untuk ibadah setiap napas masuk dan setiap napas keluar. Sengaq enggak ampun ndeq dait husnul khotimah saq paling pasti, lamun tiang pelinggih berusaha dengan sekuat tenaga, bahkan dipaksa. Sengaq ibadah niki tidak akan bisa kalau tidak dipaksa. Ya ampun, insya Allah, karena semendak tiang pelinggih, mudah-mudahan tetarik tican usia umur bedait kanca bulan suci Ramadan, insya Allah Ta'ala, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Seakan-akan ibadah puasa itu dipaksa. Sengaq nafsu niki senamian anu sulit, anu sulit. Untuk salat malam doang sulit, padahal anu ringan. Untuk zikir maraq niki doang pasti pelungguh dicoba. Teuji aro sang lemaq beaneh malam keempat, aro lemaq kemituq, terus wah silaq. Pokokne aran solah niki sedetik pun setan senu ndeq mele bait teleq pelungguh sami yaq gaweq solah araq sedetik. Ia saq kuat laloq tiang pelinggih, sehingga ibadah itu harus dipaksa. Harus dipaksa dan tidak ada alasan untuk tidak dipaksa. Sehingga mangkin niki salah satu hikmah Ramadan niki mun tang saq bace leq dalam buku dia, salah satu hikmah adalah tiang pelinggih akan dipaksa. Sehingga manusia lamun wah tepaksa siq Allah untuk ibadah, ampun sulit gati manusia gawe ibadah karena belum tahu dan merasakan bagaimana nikmatnya ibadah. Laguq lamun wah rasaq nikmat ibadah, di sanalah akan terus ketagihan, jumatiq mele doang ibadah. Laguq harus tepaksa sengaq setan kuat laloq. Taoq paling gati sulit ibadah kan nembeq niki taoq sulit. Lamun sudah tembeq silaq. Ramadan, berpuasa pada bulan Ramadan silaq memang wajib. Tetapi ada yang lebih banyak dari yang wajib itu adalah yang sunat. Silaq ya, puasa sunat hari Senin dan Kemis. Pada maraq ente Ramadan. Ndeq pelisih, ndeq pelungguh sami yaq terima alah kedar dan lainnya. Dan pahalanya juga akan sama, yaitu apa? Ambun napas niki juga Allah Subhanahu wa Ta'ala menggantikan dengan lebih harum daripada misik. Bahkan pahalanya juga Allah yang pantas membalasnya. Siq beleq ente. Kedikan ibadah yang lain sudah ditentukan oleh Rasulullah sallam, begini-begini besarannya. Laguq lamun puasa, wa ana ajzi bih, aku yang paling pantas membalasnya. Saking beleq. Laguq sengaq saq ndeq tepaksa adiq, jadi ndeq teman iniq tao puasa Senin Kemis. Bagi yang sudah puasa hari Senin dan Kemis, penyampuan ente. Anu nikmat, anu kelepet. Nah, sehingga mangkin tepaksa siq Allah Ta'ala untuk berpuasa. Adeq saq kembe, Terasa nikmat dengan bau kelahang nafsu niki sangat nikmat. Lamun ndeq paksa sulit atau tang baruq, maraq enten kanak kodeq saq nusu dia. Agak sulit silaq dah, agak berembe kemandi tentang sulit tentang bihin muntang saq teleq, bihin gadingan manisan, napi toq saq demen ruan dah. Bihin gadingan manisan, bihin gadingan napi ruti. Laguq ndeq niniq nun menderak mun terus, engkah bareh malem jaq insyaallah nangis memerontak. Eh, subhanallah. Saq julu-juluan waktu tiang saq konyeq wiq-wiq. Apalagi pelungguh-lungguh selapuq sin serung ruan separuh. Ini ndui sin serung kutang seno dah. Pokok saq ndeq mele telayiq dah. Padahal juk apa gunan menderan saq oneq eno mbe tesembeq enem cerepak ya kan. Ndeq man tepebulet. Subhanallah. Laguq nu sulit nafsu niki. Nu sulit, apalagi ndeq sembeq dengan toaq. Nu sulit wah. Aro berembe-rembe enten masih lah nu sulit wah. Berembe-rembe kemandin doa ndang. Kecuali araq sekeq tang tiang. Tang tican mula doa isiq araq ustaz ya. Doan menderan niki, menderan saq pengkah nusu ya. Ampun ndeq perlu jauq manisan ustaz. Isiq tebantu batur basa tang. Hampir tang terima ya. Tang tunang ngaji di bagian Selebung ya. Laguq ketimbang sida perepot dengan saq Mekah nusu basa. Emben jauq gula, dengan ben jauq puntiq, ruti, macem yang menteraan. Ni jaq ustaz, pokok sida baca, insyaallah ndeq bae tangis susu, mun ndeq kembe-kembe isin. Terenyuq tang adeq saraq siq te anu, ndeq tang jaq mulai jebelian laguq. Napa pansaq araq siq te bantu-bantu keluarga dong menu. Mana-mana anak tita dong menu. Laguq araq syarat, ustaz. Nah, bi syarat, pire? Silaq disebut, pire ribu, pire? Manuk, burik bireng, berembe? Ndeq maraq menu, ustaz. Enten te kawih laguq doa seni siq berembe harus menteraq pandes sisi. Berembe kenen deh. Uli pandes seno tondok menteraq. Oh, maaf, menu yang ditangbani, fitnah beleq. Mu berembe bae ruan tang menteraq tiang. Mun saq seninan tang jaq mai ruan dah. Papah saq seninan dengan. Berembe bae tang menteraq. Subhanallah. Burung wah, burung tang tolak dah. Ndeq tang mele terima. Sisaq kena menteraq pandes dah. Lan takut dah. Nggih. Begaq sulit selung dah. Dengan untuk ni engkah nusu niki begaq sulit. Dipaksa kiri kanan baruq niniq dah. Mu tiang paling becatang periak, pengiriq mbai, dan niniq deleq bale nangis, aruane pengen bae lemaq, taq maraq niki. Siq lelah macem enten dah, nangis, subhanallah. Ternyata suhan sejelo due tang saq paksa, kareng lime jelo, telu jelo, sida suruq malik. Wajib kena ek yapaq, nyer macem muni dah. Begitu pula puasa itu. Sendeqman tiang pelinggih puasa no berat, aro lain nambah dengan kepetak. Aro embe langan sida petak. Dibanding puasa kanca ibadah sunat 300 rakaat marantan Abu Hurairah. Ndeq puasa jelo Senen Abu Hurairah, laguq siq banding nia siq genti Nabi, puas sembahyang sunat sendeqman sembahyang 300 rakaat. Tiang pelinggih petak langan lain, Nabi langan sida petak. Siq becat doang kita siq saq ndeq sanggup laloq aran puasa. Tetapi setelah dipaksa, lemaq sida indeng edang, demen pelungguh due telu jelo sida doang puasa Ramadan, maka tiang pelinggih dendeq sida dahar sahur doang masih sida kuat. Bahkan araq bebasa kena kuatan saq ndeq mangan sahur isin. Ndeq naq iniq senoh laguq berembeh kejaga penilaian. Ringanan awak kena iniq ndeq ringan dengan daraq dame dah. Langgaq meni juluq siq kenikmat. Begitu pula ibadah-ibadah yang lain. Awinan niki niniq mamiq ampure, bukan tiang bernasehat, tapi bareng-bareng silaq terima nasihat leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa paling maiq irup silaq manfaatan kemampuan, kesehatan dan lainnya untuk sebaik-baiknya demi masa depan tiang pelungguh, yaitu akhirat. Niki masa depan yang sejatinya. Karena pada hakikatnya senamian, tujuan dan terminal akhir irup tiang pelinggih niki akan kita pilih dua, antara surga dan neraka. Rasulullah mengatakan, "Ya qaumi, wahai kaumku." Wahai kaumku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul jannata bijuhdikum." Tuntutlah, carilah surgamu dengan segala kemampuan. "Waharibu minan nar bijuhdikum." Begitu pula neraka itu, larilah dari neraka itu sekuat kemampuanmu. Kenapa? Karena surga dan neraka itu adalah terminal akhir kehidupan tiang pelinggih. Mangkin masih bareng irup. Maraq enten bapaq, wajib tiang pelinggih niki menyusul sesuai maraq entan bapaq tiang niki yaq tepanti, yaq tebokos, yaq solat, bahkan dimakamkan, ditalkin, ditakziah dan lain sebagainya. Tetapi belum berakhir tiang pelinggih, araq 100 tahun, 50 tahun, Nabi tiang pelinggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1400 tahunan, wah, tak petek beliau dang ndeqman jelo kiamat. Belum lagi nabi-nabi yang dulu. Tiang pelinggih, insya Allah kemungkinan rata-rata di atas 1 tahun tiang pelinggih hidup di alam barzah. Laguq nenten man berakhir leq deriki, tiang pelinggih baru akan bangkit bersama pada alam akhirat. Laguq ternyata belum berakhir di sana, araq hisab, tiang pelinggih dihitung teteq benget oleh tiang pelinggih balik. Lueqan tiang pelinggih ahsahullah wa nasuh. Segala amal tiang pelinggih ahsahullah, dihitung semuanya. Wa nasuh, tapi lueqan manusia lupaq manik Allah. Ah, segera, ah, segera. Dari semenjak tiang pelinggih balik sampai meninggal dunia. Lalu setelah itu tiang pelinggih dimizan, ditimbang antara baik dan tidak baiknya. Faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Lamun beratan timbangan solah senamian niniq mamiq, ie taoqn saq faulaika humul muflihun. Mereka itu orang-orang yang paling beruntung, kata Allah. Wa man khaffat mawazinuhu, tapi kalau timbangannya ringan dibandingkan amal jeleknya, faulaika alladzina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Mereka itulah merugikan diri sendiri dan jahanam tempatnya. Talfahu wujuhahumun nar, fahumun nar, fahum fiha kalihun. Pertama mukanya langsung dibakar, wahum fiha kalihun, lalu bibirnya melebar sampai bawaq puset. Itu kata Allah dalam Al-Quranul Karim. Nun tetunuq, nun lebar, weweh jaga cara bahasa retot, weweh sampai bawaq puset. Isiq apa? Karena tahan sakitnya dan panasnya senamian. Itu resiko yang tiang pelinggih terima kalau amal perbuatan saq mangkin tengiring talet niki lebih banyak yang jelek dibandingkan yang baik. Lalu yang terakhir adalah tiang pelinggih akan semua disuruh untuk betete leq siratal mustaqim. Di bawahnya ada neraka-neraka yang tujuh dan di ujungnya ada sorga yang terbuka. Laguq ulama prediksiang senamian, apalagi umat akhir zaman, di antara 5000 yang bertiti atau saq betete niki, 499, 4999, ie saq ketelep araq sekeq loloh jok sorga, saking sulitnya orang selamat di sana. Kenapa? Karena menurut penjelasan Rasulullah, anuq kodeq, kemudian anuq licin, dait anuq berang, jarang dengan ndeq bedaraq naen, base Nabi, lamun betete leq taoq seno. Dia yakin karena itu dari Rasulullah dalam hadis yang hasan. Tetapi akan mendekati sahih. Ie tembe manik Rasulullah sallam, anuq tolat, kemudian anuq merang, jarang dengan ndeq bedaraq. Berarti lamun tiang pelinggih yakin kepada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mau tidak mau harus bekerja keras. Bukan cukup dengan yang fardu, tapi harus tiang pelinggih nambah dengan sunat. Dan yang ternyata saq paling kangen jok tiang pelinggih adalah cuma diri tiang pelinggih sendiri. Saq paling kangen ojok diri sendiri kadang sekali adalah tiang pelungguh sendiri. Sampunan pelinggih begantung jok bije jari, sampunan pelinggih begantung jok selakian, jok sebinian. Memang dia kangen, tapi terbatas dengan keadaan. Sebab niki saq paling taoq diq kangen kebawa ke dalem dia adalah tiang pelinggih senamian. Lamun pelungguh kangen diriq, daweg dendeq side tinggalang sunat, maraq kedemen side gaweq wajib, maraq niki enten side gaweq sunat. Maraq kedemen side sugulang zakat fitrah, maraq niki enten kedemen pelinggih sedekah. Ittaqin nar walau bisyiqqi tamrin. Rasulullah bemanik, jagaq diriq leq nerake, walaupun araq setoeq korma, isiq bermanfaat sedekah niki. Bahkan ketika tiang pelinggih dihadiri oleh malaikat maut, enggaq niaq side tunas. Tulakang kar araq sejam doang. Tulakang tang araq sejam doang umur tang, ya Allah, etang kembe, etang sembih. Pertame yaq tang gaweq amal soleh, dait saq kedue, etang sembih due karaq tenun tang sedekahang. Ndeq duah bebase ek sembahyang, ek puase, ndeq duah. Saking hebatnya amal soleh untuk bisa melindungi tiang pelinggih dari siksaan api neraka. Bahkan sedekah niki senamian akan menuntun pelungguh di titian siratal mustaqim. Bahkan sedekah, kata Rasulullah, nun pelinggih yaq ngadeg sugul leq kubur masing-masing. Lalu Rasulullah mengatakan, "Al mar'u yazillu fi sadaqatihi." Seseorang pada hari kiamat akan bernaung di bawah sedekahnya. Niki dalam hadis redaksi yang lain. Kullun nas yaumal qiyamati yazillu ala sadaqatihi. Maraq niki enten bemanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab niki karena sekali tiang matur pelungguh sami maupun dewek tiang pelinggih bahwa lamun masih sempat maraq niki, silaq pelinggih programkan umur usia niki malam saq bareh paling ndeq harus sida salat dua malam, dua rakaat basen. Kemudian ditutuplah dengan witir. Setelah itu untuk menanti salat subuh, pelinggih istighfar. Subuhnya berjamaah. Terus subuhnya pelinggih wirid, zikir dan doa. Terus pelinggih susun. Mudah-mudahan saq dendeq menyeliwah oleh susunan saq baruq. Soal lamun ndeq maraq niki, maaf, lueqan pada lueq enten ingin beralasan. Eh, maaf, ndeq mauq sembahyang subuh wiq. Padahal waktu lampaq laguq, bae dengan lueq alasan untuk membenarkan diri. Padahal itu semua merugikan diri sendiri. Ampura senamian, watah niki Bu katur dan kurang lebih dan tunas ampura maaf dan saq paling inti leq pengiringan tiang pelinggih niki adalah mangkin ya tengiring tunas zikir, doa dan lain sebagainya akan dipimpin oleh dane-dane Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru. Niki saq paling inti hadiah kepada almarhum Bapak tiang tercinta, Bapak Ustadz Amit Muhammad Pari Salma, oh, Pari Salim. Sampun tiang bedait tuiq waktu saq ninggal dunia inaq tang Pak Abdul Karim, inaq Abdul Karim nggih. Sampun tiang bedait beragak salam tang Nabi tang di Bapak tang. Mudah-mudahan beliau niki husnul khatimah. Kubur niki mudah jadi yang jadi taman surga. Amin ya rabbal alamin. Kurang dit lebih tentang matur tunas ampura maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.